Well. Oke, kita akan berbagi resep lagi untuk mengatasi batuk dengan menggunakan bahan herbal mudah. Kita cukup siapkan kira-kira 2 ruas ibu jari jahe, kita geprek. Terus kita masukkan di 1 gelas air. Kita masak dulu airnya sampai mendidih. Kalau sudah mendidih airnya, kita masukkan jahenya. Diamkan dulu kurang lebih 2 menit, kita tutup. Setelah 2 menit kita angkat. Oke, kita tunggu dulu sampai airnya dingin. Nggak dingin-dingin banget sih, kira-kira anget-anget. Kita ambil jahenya, terus kita minum air angetnya sebagai obat pereda batuk. Nah, gampang. Selamat mencoba.